Tere! Mina ei ole küll Tartust, aga ma ikkagi alustan Michel Foucault'ga. Nimelt ühte oma elu viimastest intervjuudest alustas Foucault nentimisega, et seks on igav. Ja igav viitab siin ilmselt sellele, et teda see teema ei intrigeeri enam. Ta ei taha seda enam uurida. Ta tahab uurida mingit teisi asju, mis oleksid huvitavamad või kuidagi erutavamad. Nii et isegi kui seks on igav, siis uurida tuleks sellegi poolest just huvitavad või erutavad asju. Seega isegi kui Foucault heidab seksi kõrvale kui uurimist mitte vääriva, jääb see mingil teisel peidetud kujul nimelt siis erutuvusena. Ja ikkagi sellise tuumväärtusena tema mõtlemise üdimesse. Millest võib-olla veidi vähem räägitakse tema puhul, on see, et umbes samal ajal tegeles ta ka millegi üksjagu igavamaga. Nimelt tegi ta raamatupidamist Poola solidaarsuse liikumise Pariisi harule. Ja isegi kui poolakad ise hiljem tunnistasid oma vastakaid tundeid, milles just see tänutunne, tõenäoliselt oli tänutunne, see segunes mõttega, et Foucault oleks võinud oma aega kuidagi mõistlikumalt kulutada. Selle kõrval väidab näiteks Arpad Sakolcai oma analüüsis, et just see igav tegevus oli Foucault jaoks mitmes mõttes oluline ühepoolt. Oli tegemist kõige otsesemal moel vastupanu liikumises osalemisega ja sellesse panustamisega vähemalt. Ja teise poolt tõi see kaasa ka läbimurde tema hästi pikalt kestnud loomingulisse kriisi. 7-8 aastat vaevles maine mees. Ja see on vaid üks paljudest näidetest, mis viitavad mingit sorti varjatud, võib-olla isegi mitte väga varjatud alliansile igavuse ja kujutusvõime vahel. Aga isegi kui sellest alliansist on ikka jälle ühteist kuulda, siis võib ikkagi küsida, et miks see teema nüüdise ajal jälle esile tikub. Sest isenesest me võime igavust ja kujutusvõimet ka vastandada. No umbes nii, nagu vahel öeldakse, et elava kujutusvõimega inimesel jääb kunagi igav või intelligentsel inimesel jääb kunagi igav, umbes selle mõttega, et isegi kui olukord talle igav tundub, siis ta saab kas sulguda oma mõtete maailma või siis anda olukorrale mingit teisi raamistusi, millest vaadates need asjad tunduvad siis kuidagi huvitavam. Ja see vastandus kujutusvõim ja igavuse vahel on omakorda seotud ühega nüüdisaegsetest hirmudest, nimelt hirmuga olla igav inimene. Inimene, kellega ei ole millestki rääkida või laiemalt, kellega ei ole tore suhelda. Ja umbes eelmise sajandi keskpaigast alates on üks selliseid igava inimese arhetüüpe olnud bürokraat, ametnik. Selline üdini hall inimene, kes lihtsalt täidab käsku, ilma, et tal oleks oluliste maailma asjade kohta oma arvamust, või siis, et ilma, et tal oleks julgust seda arvamust kuidagi oma tegevusele kohaldada. Teisi sõnu võib öelda, et tal puudub kas kujutlusvõime või siis julgus. Ja just seda sorti inimest silmas pidades on Hanna Arendt teatavasti kirjutanud kurjuse banaalsusest, umbes sellise mõttekäigu ta tegi, eks ole, et just tänu sellistele inimestele, kes lihtsalt kuulekalt käske või seadusi täitsid, sai võimalikuks, no muulgas holokaust. Ühesõnaga see mõte annab omakorda võimaluse seostada omavahel igavust ja vägivalda. Igavad inimesed on ühtlasi need, kes kannavad kas teadlikult või teadmatult edasi just seda vägivalda, olgu siis otsest füüsilist või siis strukturaalset vägivalda, ehk siis algtingimuste kunstliku säilitamist. Ja just siis
Vastandus kujutlusvõime ja igavuse vahel tähendab ühtlasi vastandust kujutlusvõime ja vägivalla vahel. Ja nii esitleb asju näiteks sama David Graeber, kes on antropoloog ja üks Occupy-liikumise organiseerijatest. Ja kuna tema jaoks on kujutlusvõime lautamata omakorda loomingust, siis ta jõuab sellega lõpuks välja nägemusine, milles ühel pool on looming ja kujutlusvõime ning teisel pool on igavus ja vägivald. Nii et see on siis teema, milles saavad lautamatult kokku poliitiline ja esteetiline vastupanu ja kujutlusvõime. Ja Graeber on üks päris mitmetest mõtlejatest, kes on nüüdisaega just kirjeldanud kui kuidagi kujutlusvõime kriisi kaudu. Et kui meile öeldakse, et kapitalismile ei ole alternatiive, siis mida muud see tähendab, kui teatavad alla andmist, kujutlemisoskuste kollapsi, oma jõuetuse tunnistamist. Ja kuigi minu jaoks on see samuti oluline probleem, siis tänase konverentsi üldise meelestusega kaasa noogutades tahaksin ma siiski küsimuse alla asetada selle üheselt negatiivse värvingu, mis on igavusele selles mõtteskeemis jäetud. Sest mulle tundub, et nüüdisajal on igavusele tekkinud uus positiivne potentsiaal. Ja siin ma tugineksin sellisele mõtleja nagu see Byung-Chul Han, Korea mõtleja, kirjutab saksa keeles. Tema siis käsitleb, mulle tundub huvitav tema nüüdisaegse ühiskondliku ümbruse käsitlus. Nimelt, ta eristab kahte sorti valitsusloogikaid. Esimesi ta nimetab negatiivsusel põhinevaks ja teisi positiivsusel põhinevaks. Ja see mõiste ise, valitsusloogika ise siin just kui viitab kahel tasandil toimunud, just kui korraga või siis mingit sorti suhetes. Et ühel poolt kirjeldab see iga inimese meelesisest loogikat, just kui see osa valitsemisest, mis viitab enese valitsemisele ja teiselt poolt siis midagi, mis kirjeldab ühiskondlike nähtusi inimest omavahelisi valitsussuhteid. Ja see, mida ta siis tahab näidata, on kaks asja. Esiteks, et kuidas need valitsusmehanismid on ajas muutunud tema nägemuses. Ja teiseks, et nende kahe tasandi vahel on teatavad paralleelid või resonantsid. Ja siin võiks alustada sellest nii-öelda negatiivsest valitsusloogikast, mille ma olen siin üksesse toredasse tabelisse pannud. Ühesõnaga, see negatiivne valitsusloogika, mis just kui võiks olla meile tuttavam, sest vahel kirjeldatakse ka nüüdisaegset maailma, just kui see toimiks endiselt selle kohaselt. Ja seda loogikat nimetab Han ühtlasi ka immunoloogiliseks toimeloogikaks. Ja siin aga mõte on siin see, et ta siin on teatav paralleel immuunreaktsiooniga. Ehk siis see, kui mõne olendi kehasse siseneb mingi nii-öelda võõrkeha. Ühesõnaga siin on vaenulik agressor, kes on sisenenud minu piiridesse ja kes tuleb piiridest välja poole tõrjuda. Ja kuna see sotit tuleb kuidagi selgeks teha, siis on põhiliseks suhtlemismudeliks siin konflikt. Niisiis selge eristus omade ja võõraste, sõprade ja vaenlaste sisenemise ja välimise vahel. Muulgas on see valitsemisviis või nägemisviis omane näiteks rahvususele, aga näide, mille Han otsesõna toob, on külm sõda. Kaks suurt vaenupoolt, selge piiriga nende kahe vahel, mida kõige selgemini kehastab siis Berliini müür. Omast arust panin ka selle slaidi siia, aga ma ei tea isegi, miks ma oleks pidanud seda panema. Teavad, milline on Berliini müür. Igal juhul kõike seda saadavad spionaaž ja ähvardused, pidev kahtluse ja konflikti vaim ning sama asi laieneb ka siis riigisisesele valitsemisele, riigisisekonfliktidele, kus on olemas igasugused sisevaenlased, vaenulikud ühiskondlikud kihistused, olgu siis töölisklass või igasugu vähemused, neid tuleb eraldada ja alla suruda. Ja kui siit nüüd tulla inimese sisse, siis midagi samasugust saab toimuda ka inimese sisemiste valitsusmehanismide puhul. Ja Han siis
oma käsitluse kohaselt ütlebki, et just see immunoloogiline enesevalitsus viis, vähemalt enese kehtestamise viis domineeris kuni 20. Sajandi teise poole. Ja sellest muulgas ka Freudi tähtsus, kes seda toimeloogikat, kes alustas selle toimeloogika uurimist ja ütles, et inimmeel siis koosneb mingitest kihtidest, mis on omavahel ületamatus konfliktis. See, et on need erinevad kihte, seda oli juba ammu räägitud, aga see ületamatu konflikt on see, mida ta siis siia juurde tõi. Ja see on aga mingi sellainen mõttemudel, mis ammutab palju termodünaamilisest vaatepunktist, eks see kuskil on liiga palju pingeid ja see hakkab nagu kuidagi, kui tegemist on patoloogiaga, siis ta hakkab kuidagi välja imbuma. Ja miks siis Hann seda valitsemisviisi negatiivseks nimetab? Põhjus näib olevat selles, et valitsemisega käib siin alati kaasas mingit sorti väline rõhumine. Vahenditeks on siin enne kõik keelud ja käsud, disipliin ja järele valvamine. Ning see omakorda kutsub alluvates esile trotsireaktsiooni ja tänu sellele on praktiliselt paratamatu, et kujunud välja selged vastasleerid poliitikas, eristused klasside vahel, meeles iseselt kujunevad samuti välja selgekujulised konfliktsed kihistused meeles, olgu see teadus ja mitteteadus, ego ja iid ja nii edasi ja nii edasi. Meil on palju erinevaid välja pakutud. Nii et siin on selline üdini negatiivsusest läbi imbunud loogika, kus mängivad olulist rolli kõiksugu leerid, piirid, tõkked, läved ja nii edasi. Ning just sellest samast negatiivsusest tulenevad siis siin ka patoloogiad, olgunud siis poliitilised ja psüühilised. Alati on kuskil liiga palju alla surumist, liiga suur konflikt erinevate kiisuste vahel, mis tekitab nii aeglaselt kujunevaid mõranemisi kui ka järske plahvatusi. Ja põhiliseks meelehaiguseks, milles nad väljenduvad, on ühepoolt neroosid, kui see mõrenemine on aeglane ja kuidagi tagasihoidlik ja teise poolt siis psühoosid. Igal juhul on konflikti pingest kujunud vaimsed probleemid siin see, milles need patoloogid väljenduvad. Ja siis kokkuvõttes selline üsna sidus valitsemisloogika. Ja mingis mõttes ei ole see ju kuskile kadunud, ma ei usu seda lihtsaid mõttemudeleid, kus üks asi asendub teisega täielikult ja me saame rääkida mingist selgest ühiskonnast ja ajastust ja edasi. Sellesse ma väga ei usu. Ja selles mõttes saab öelda, et omade ja võõraste eristus on ju endiselt tähtis, eks siin ole oma ratsionaalne alus ka. Aga millele nüüd Hann tähelepanu juhib, on see, et sellise loogika kõrvale on aegamisi tulnud ka üks teine loogika, mis toimub veidi teistel põhimõtetel. Ja seda ta nimetabki siis positiivsusel põhinevaks. Ja see on ka keelamise ja eraldamise asemel toimub siin hoopis jaatamine, võimendamine ja ülekülvamine. Selle asemel, et luua takistusi inimeste spontaansetele tegudele ja mõtetele, nii öelda see, mida me tavaliselt oleme nimetanud vabaduse piiramiseks. Selle asemel julgustatakse siin üha enam inimeste saavutussoovi ja vaba eneseväljendust, suhtlust inimeste vahel. Umbes selle mõttega, et ja suhelge lakkamatult ja võimalikult mitmes kanalis korraga. Ja mõte on umbes see, et kui me kogu aeg omavahel aina suhtleme, siis meil ei jää aega ega jaksu järele mõtlemiseks ja läbinägelikuseks. Siis me liigume spontaanselt mööda lihtsama vastupanu teed selles suunas, kuhu olukorra jõujooned meid suunavad. Et kui meile räägitakse, et kõik on võimalik ja meie staatus tuleneb isiklikest saavutustest, on peaaegu loomulik, et inimestel tekib vähemalt suur kalduvus asuda sisemise motivatsiooni teel vabatahtlikult endast viimast võtma. Nii siis, kui immunoloogilise mudeli puhul on esil kõiksugu välised piirid, siis kui siin üldse mingitest piiridest juttu saab olla, siis näiteks on sisemised piirid, see tähendab, et meie suutmise piirid. Me ei jaksa kõike. Aga kuna reeglina meil ei õpetata, kuidas ära tunda, et me oleme oma suutmise piirideni jõudnud, siis on paljudel sellega päris suuri raskusi ja siis tuleb paratamatult ette, et inimesed põlevad ikka ja jälle läbi. Ja Hann nimetabki seda sorti valitsusloogikat
või sellel seda loogikat järgivat ühiskonda läbipõlemisühiskonnaks. Et saavutusühiskond, ehk siis see yes we can ühiskond on ühtlasi läbipõlemisühiskond. Et kui immunoloogilist valitsemist iseloomustas konflikt ja negatiivsus, siis siin iseloomustab valitsemist positiivsust. Meie juhtimine läbi ideaalsete kujutiste, mille poole me vabatahtlikult liikuma asuma. Ning patoloogiaid ei iseloomusta siin enam plahvatuslik vastureaktsioon, mis tekitab rebendeid, vaid positiivsuse üleküllasus. Igasugune küllastumine, tülgastus, ülekuumenemine. Mitte neuroosid, vaid keskendumishäired, jõulised tuju kõikumised, hüperaktiivsus. Ja musteraiguseks või siis see, kuhu see situatsioon kuhugi sihib, igal juhul musteraiguseks võib siin pidada depressiooni. Ehk siis ülekuumenemishaigust par excellence. Kuumened üle ja siis ühel hetkel kaotad huvi absoluutselt kõige vastu. Ja isegi, kui asjad päris nii kaugele ei jõua, võime ikkagi viibida sellises pidevas väsimuse seisundis. Või õigemini, võib-olla oleks kõige parem öelda või kõige täpsem öelda, et just seda kollapsi eelsed seisundid, kus inimesed jätkuvalt ennast viimast annavad, aga ei jaksa enam oma olukorda ausalt ja laiaulatuslikult hinnata. Võib pidada sellise valitsusloogiku seisukohalt selliseks ideaalseks olukorraks, kus inimene on maksimaalselt mõjutatav. Sest inimest ei pea enam väljast sundima, ta sundib ennast ise. Suure ja tühja eneseteostuse ja õnne saavutamise siikõrval valitseb sellises ideaalses alluvas üksnes selline suunatute mikroigatsuste ja mikroärevuste vastuolude sõbralik supp, milles argisihid kujunevad domineerivate jõujoonte poolt paika pandud rahulduskanaleid pidi. No võt, selline eristus siis Annilt. Ja kahtlemata võiks siis nende kahe loogika kõrvale tuua veel teisi ka, aga mulle tundub, et juba nendel on teatav viljakus siiski olema sellel eristusel. Ja nüüd ma tooksingi välja mõned mõttearendused või mõttehargnevused, mis kõige otsesemalt seostuvad tänase konverentsi teema püstitusega. Nimelt tundub mulle, et äsja esitatud eristuse abil saab hakata natuke kahtluse alla seadma seda vastandust kujutlusvõime ja igavuse vahel, vähemalt selle vastanduse ühesust. Ühesõnaga see küsimus alla veidi seda juttu, mis ma ettekande alguses välja tõin. Aga et seda paremini teha, vajan ma ühte eristust veel, nimelt eristust tugeva ja nõrga vastupanu strateegia vahel, tugeva ja nõrga loomingu vahel. Ja siin ma toetun uuesti David Graeberi mõtetele, nimelt ühes tekstis, mille nimi on vastupidine revolutsioon või ma ei tea, kuidas see tõlki inglise keeles revolution in reverse. Seal Graeber kritiseerib ühte teatavat ettekujutust vastupanu kohta või revolutsiooni kohta, mille kohaselt tuleb kõigepealt esimese asjana tungida nendesse kriitilistesse võimu keskmetesse, võtta need enda valdusesse ja alles siis, kui võim on omandatud, hakata mõtlema, et kuidas seda ise siis teha. Et kuidas leiutada uusi paremini toimivaid institutsioone. Ühesõnaga tegu on jõulise järsu katkestusega olemasoleva koesse, mis on igati kooskõlas vägivalla põhise toimel loogikaga. Ja selle kõrval Graeber nimetab ka teist võimalust vastupanu osutamiseks, mille puhul siis see konfrontatsioon võimu keskmetega, kui ta üldse tekib, siis tekib alles siis, kui paremate koostoimimisviiside, paremate institutsioonide aeglane tüütu otsing on senise režiimi tingimuses juba vilja kandnud. See on ettekujutus leebest revolutsioonist või leebest vastupanust, mis on kannatamatute jaoks üsna igava võitu, sest siin puudub selline kõrgepingeline draama või kõrgepingeline vaatamäng. Selle asemel nõuab see sellist rutiinsemat madalpingelist kujutlustööd, pingutust, et ennast teiste inimeste olukorda panna ja kannatlikult katsetada, sest tegelikult uute koostoimimise viisidini ütleb siis Graeber,
tegelikult uute koostoimise viisideni jõutakse sageli hoopis siis rutiinsete korralduslike küsimuste läbimängimise ja uuendamise kaudu. Kui leebed revolutsionäärid vaatavad jõulise revolutsionääride tegevust, siis nad näevad vägivalda. Kui jõulist tüüpi revolutsionäärid vaatavad leebed tüüpi revolutsionääride tegevust, siis nad ei näe mitte kui midagi. Kui me asju niivisi esitame, siis minu arust tuleneb siit peaaegu loomulikult veel ka üks järgmine mõtteline samm, mille Graeber millegi pärast tegemata jätab. Nimelt, tema asetab kujutlusvõime loomingu üheselt selle leebe vastupanu poolele. Mulle tundub aga täpsem öelda, et ka jõulisele vastupanule vastab teatavad sorti kujutlusvõime ja ka teatavad sorti looming. Ja just seda sorti jõuline ettekujutus revolutsioonist on pikka aega toitnud ka ettekujutusi kunsti uuendusest. Uuenduslik teos peaks murdma end vaatajateadvusse ja ka laiemalt kunstiväljale jõuliselt vahetu ja välkkiire tõhususega. Originaalset visiooni omav kunstnik ei pea tingimata mõistma seda, millega ta tegeleb, vaid võib oma geniaalse nägemuse olemasoleval jõuliselt peale suruda. Ja selle kõrval võib nüüd küsida, et kas mingisugune kunst vastab ka sellele nii-öelda leebele ettekujutusele vastupanust. Ja mulle tundub, et vastab küll. Siin võib paljudele asjadele tähelepanu juhtida. Ja kui ma vaatan kunstitudengid, kellega ma igapäevaselt kokku puutun, siis nende puhul on see ilmne, et neil on järjest suurem vastupanu asjade juurde tootmisele. Soov tegelda selle asemel millegi hoopis märkamatuma ja tagasihoidlikumaga. Aga see ei ole, eks ju, uus nähtus. Aga kõige üle, kui siin midagi loetleda, siis siia alla kuuluvad muu hulgas sellised nähtused nagu, ma ei tea, kaduma mõeldud kunst või maastikukunst või osaluskunst ja nii edasi. Igal juhul ettekujutus loomingust, mida ei ole ega ole, kui nende lõpuks on märkamatult kohale jõudnud, aga ka siis pikka aega vaid aimduse või kumana. Ja kui siin üldse asju luuakse, siis on teoste rolliks olla muuhulgas ka vahend sotsiaalsete suhete leiutamiseks, korrastamiseks ja ülalpidamiseks, aga selle kõrval ka toimetulekuks varasemate suhete katkemisega. Nägemus loomingust kui koondajast ja lepitajast. Kui leebed tüüpi kunstnikud vaatavad jõulist tüüpi kunstnike tegevust, siis nad näevad šokeerimise taotlust. Kui jõulist tüüpi kunstnikud vaatavad leebed tüüpi kunstnike tegevust, siis nad kogevad igavust. Mõte, milleni see üsna skemaatiline mõttearendus välja võiks viia, on midagi sellist, et kui negatiivsele valitsusloogikale tundubki olevat loomulik reageerida jõulise loomingu ja jõulise vastupanuga, siis ehk võib positiivne valitsusloogika justkui nõudvat või justkui tahtvat või provotseerivat siis loomuliku vastureaktsioonina just sellist nõrka loomingut ja nõrka vastupanu. Märke analoogilistest mõtetest kohtab õigupoolest juba mitme 20. sajandi mõtleja juures. Näiteks Maurice Blanchot, kes esitab oma tekstides nägemuse loomingust kui vaikuse loomisest üldises maailma mölas või maailma vadinas. Ja millestki samasugusest räägib ka Gilles Deleuze, kellest ma toon pikemal sitaadi. Kõlab niimoodi, mõnikord öeldakse, et inimesed ei oska ennast väljendada, aga tegelikult nad väljendavad ennast vahet pidamata. Kõige õnnetumad on sellised abielupaarid, milles naine ei saa korrakski hajevel või väsinud olla, ilma et mees kakaks kohe küsima, et mis sinuga lahti on, räägi mulle sellest. Või siis mees ei saa seda tunda, ilma et naine kaks seda sama küsima, nii edasi.
Raadio, televisioon on pannud paarid ennast ülevoolavalt väljendama, on enese väljendamise kõikele külvanud, me jagame tarbetute ütlemiste, meeletus sõna ja pildi koorma all. Probleem pole kunagi selles, kuidas inimesi kõnelema panna, vaid kuidas jätta neile pisikese üksinduse ja vaikuse avausi, mis laseksid neil lõpuks ometi midagi ütlemisväärset leida. Represeerivad jõud ei takista kedagi ennast väljendamast, vaid vastu oksa aina sunnivad end pidevalt väljendama. Milline kergendus, kui ei ole mitte midagi öelda ja kui on õigus mitte midagi öelda. Eks ole just see tingimuseks, et tekiks midagi haruldast, üha haruldasemat, mis välja ütlemist vääriks. Ja seda enam kehtivad need tähelepanekud 21. sajandil. Nüüdisaegne virvendav või turbulentne maailm pakub rohkelt võimalusi vaatamiseks ja läbi elamiseks. Need on seda sorti mõjusihid, mida võiks kokku võtta märksõna alla meele lahutamine. Meie meel lahutatakse meist ja noh, ta lahtub, eks? Ja see on seisund, mis teeb järjest raskemaks millegi päriselt nägemise ja läbitundmise, aga äkki just need on igasuguse kujutlusvõimekuse eeltingimustes. See omakord tekitab küsimus, et kuidas sellele vastupanuks meelt liita ehk koondada, ehk kuidas meelt juurde lõigata. Maailmas, mis ei paku meile mingit stabiilset punkti, et seda juurde lõikamist teha, tuleb see punkt endale ise konstrueerida. Ja selles ülesandes mulle tundub, tulevad kokku kolme sorti tegevused ja sihid. Esiteks selline anonüümse võimu mehanismide detailne kaardistamine, teiseks enesetehnikad, kolmandaks uute koosolemise ja koostoimimise viiside otsimud. Ja nende kõigi puhul mulle tundub, et nad kõik eri viisidel nõuavad päris suurt annust püsivust ja kannatlikust, teisesõnu, võimed tulla toime igavuse ja banaalsusega. Mis puutub võimumehanismide kaardistamist, siin juhib muude seast juba kolmandat korda täna viitan Graeberile, aga Graeber juhib tähelepanu sellele, et eriti nüüdisajal seisneb võim aina rohkem sellistes banaalsetes asjades nagu infrastruktuur, olgu siis füüsiline või digitaalne, või siis bürokraatia, paberimajandus, lõpmatud aruanded, mille täitmisega kui ülikoolides aina enam tegemist tuleb teha. Ja ometi ei ole pikka aega, ütleb ta, keegi seda sorti asju eriti uurida tahtnud, sest need on igavad. Paradoks, millele Graeber siin viitab, on see, et intellektuaalid ajavad tihti peale järjekindlalt segamini huvitava ja olulise. Kuna neile meeldib tegelda huvitavate asjadega, siis tahavad nad kangesti teha nägu, et need huvitavad asjad on ühtlasi kõige olulisemad. Aga häda on selles, et see on harva päris nii. Ja igal selle punkti puhul mulle tundub, et see kriitika käib sama kõvasti kui minu suhtes. Kui tulla nüüd enesetehnikade juurde, siis kas nende puhul ei saa igavusest üle ja ümber, nagu kirjutab selline mees, kunstnik kriitik Simon O'Sullivan, siis üks olulisemaid nüüdisaegsed enesetehnikaid on ajutine eemale tõmbumine. Ta kirjutab, et alles taandumine kõige ilmselgematest kapitalistlikest suhetest võib viia tegeliku tegelemiseni kapitalismiga. Ja see ei ole põgenemine, vaid otsene silmitsi astumine ja katsetamine kapitalismi molekulaartasandi toimetega otse meie sisemuses. Ja lisab siis sulgudes, et selles mõttes juhib meie tähelepanu kõrvale just sündmuste keskel olemine, mitte neist eemaldumine. Ning nagu juba mainitud, on ka alternatiivsed koosteviiside ja koostegutsemise viiside otsimise puhul igavus kriitiselt tähtis, niivõrd kui see nõuab sageli sellist rutiinset ja tüütud läbi proovimist või igasugu selliseid tegevusi, mida traditsiooniliselt on teinud naised, mida polegi õieti tegutsemiseks või tegemiseks nimetatud.
ja mille põhilisteks märksõnadeks on, on näiteks hoolivus, kaasa kujutlemine, võib-olla lausa õrnus. Ja asjaolu, et need märksõnad ei ole eriti seksikad ja erutavad, ei peaks siin õieti midagi tähendama, sest need on ühtlasi ääretult olulised märksõnad. Ja kui ma nüüd proovin oma jutu algust ja lõppu kokku tuua, siis võiks tagasi tulla selle või parafraseerida selle sama Foucault ütlust ja öelda selle kõrval, et võim on igav ja vastupanu on ka igav. Aga see ei tähenda, et need tuleks kõrvale jätta. See peaks olema just põhjuseks, et neid käsitleda, nendega tegelda nii elus kui loomingus. Ja see tähelepanek lubab omakorda hakata märkama, et sügavamad sorti looming ja igavus on alati käsi käes käinud. Ja võib-olla lausa, et kõige huvitavamad ongi seda sorti mõte ja seda sorti kogemus, mis on kas igavusest läbi imbunud või milles on vahepeal aset leinud ka pika igavuse faas. Ja võib-olla just siis igavusfaasi läbinult on võimalik märgata, et olukorras, kus suuri sõnu kasutades hegemoonia eest võitlevad ühelt poolt see oma võõra vastandusel põhinev valitsusmehanism ja teiselt poolt absoluutse ühenduvuse, absoluutse tolerantsuse propageerijad ja selle kõrval veelgi vanemate valitsusmehanismide eeskõnelejaid, et äkki oleks siin lühinägelik samastuda ühegagi neist mehanismidest ja võib selguda, et parem oleks kogu see taak sellest maha heita, et saavutada uuesti kujutlusvõime kergus, mis võimaldab olemasolevale jälle uutel alustel alternatiive pakkuda. Alternatiive, mis huvitavuse kõrval oleks ka tehtavad ja sellepärast olulised. Ja kui kõike seda silmas pidada, siis ei tundugi vast enam nii võimatuna see küsimus, mille ma oma jutu lõpetuseks niimoodi pool totakalt õhku jätan, et ehk on igav inimene just keegi, kes on miskipärast igavlemisega lõpparve teinud või kes polegi elu sees korralikult igavlenud. Aitäh! Aitäh, Heik! Kas on küsimusi, kommentaar? Tänan väga hea selge ettekande eest. Ma tahaksin siin teid kaasata ühesse diskussiooni, mis mul oli üle-eile, mis tõukus ühest müürilehes ilmunud artiklist, mis rääkis luuseritest. Ja idee seisnes siis sellest, et kas luuser on, põhimõtteliselt, kas luuser on uus kangelane. Ja see sõna luuser juba isenesest viitab, et tegemist on üks ole võõra sõnaga, mis ei ole see sama, mis kaotaja. Kaotaja nagu selles tähenduses, nagu meil on olnud siis, või mitte hakkama saaja, Katkuvillu või Jorhaadne või Kiir või siis Viini postmargis Martin Rall, kes sunniti tegutsema ja ta sai siis vabastatud Prometeus, nagu seal filmis öeldi. Vaid idee on siis selles, et sa oled väärtuslik selle tõttu, et sa nagu ei mängi kaasa. Et sa oled siis nii-öelda luuser. Luuser on midagi, mis tänu selle, et ta ei mängi kaasa, on siis positiivse märgiga jõud. Ja mulle tundub see esiteks puhtalt nagu vahetussuhe. Sa ostad enne selle kaudu, kas või näiteks oma võimetuse, oma suutmatuse, oma abituse kaudu teatava moraalse positsiooni, üleoleku tunde millestki, mis on siis see kapitalistlik võitementaliteet või see reaalsus. Mm-hmm. Ja see tundub mulle liiga odav protsess. Ja seda on kuidagi natukene liiga lihtne saavutada, et sellest nagu tõsiselt erutuda. Et näiteks 60. aastatel isegi kui inimesed kultiveerisid ennesest ettevad passiivsust, siis ka sõimusõna oli konformism. Keegi ei kujutanud ette, et konformismi saaks pidada kuidagi revolutsiooniliseks. Mm-hmm. Ja, aga praegu mulle tundub, et see selline suund võib ka olemas. Et kas siin on see sama leebe vastuhaku ja siis selle tugeva vastuhaku mudel, mida Greber pakub kuskil olemas, kas sa näed seda umbes nii? No, igal juhul ma nõustusin, et seal on omad nagu ohukohad, eks ju.
Aga et mulle tundub, et see leebus võib, seda võib muuhulgas tõlgendada noh, näiteks mingist hiinalikust vaatepunktist, eks ju, kus kohas alati otsene nagu konfrontatsioon ei ole see, mis tulemusi toob, eks ju, et sa nagu, ma ei tea, võibolla ei ole nagu, noh, nagu need samad sundse või ütlused, eks ju, et hea väejuht võidab ilma lahingut. Et mulle selles mõttes on väga korda läinud üks François Juliani teosed, mis just nagu muigavad siukse Euroopa, no ta ütleb, no ta liialdab või provotseerib meelega, eks ju, kui ta ütleb, et palju kära vähe villa, eks ju, et kui siuke kreekalik draama või eepos on siukene palju kära vähe villa tüüpi asi ja siis tekib muidugi küsimus, et mis see palju villa siis seal tähendab. Aga ma ei oska sulle niimoodi, ma ei ole väga kiire improviseeri niimoodi, et ma ilmselt ma järgmine nädal oskaks sulle vastata, eks? Aga praegu ma oskan nii öelda. Veel küsimusi? Siis aitäh sulle, Eik!